Жмин, Туран, Црекла, Кажуан, Истрианска кутица Минја, Штерна, Калварија, Бошкарин, то је мој жмин! Nomice stare su kritikale, od osme do polna, a kad je polne zvonilo, jedno je doma poć bilo. Tu dve ustale i nju kritikale. Zvrnul je kablik i pal je dažić, pokle mu pasa morbin. Nestale kad din, a mace jako jadila, zašaj se roba zmočila, ka se va vrte sušila. Dobra žena, dodilej, jodilej.